Ci neukalon hai ayah malam nyoe paih, keudeh neueu ureueng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuk. Geutot jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe kana pumpa nyang nyoe barokon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon, teuguwoe rumoh meubabah, gah jigeutob lé ka teuhah. Teugeupajôh makanan sapeue han mangat lé pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na tom neueu kartu ATM? Teuk tajak bak ATM ban taculok pluek, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Óh lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Alèh nyan siap saldo pulan, pulan kalon ju teuga 50, 50 teubiet teuga 100, 100. Teuga 500, 500 teubiet, teuga limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan na peue lé tadong di dalam nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagée nyan meurumpok péng keureuja di laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh, deukém 500 meurumpok. Culok lam dompet, suab lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh ka meurumpok aneuk miet neujak sikula SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5 ribée, ayah. Ceunik, ya, 5 ribée. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Ceunik, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Alèh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho, neuh ikée skincare hana lé. 80 ribée. Nyoe minyeuk pulan hana lé. Gincu ku hana lé. Hana lé. Ban tateugon terakhir saldo anda kosong. Rak jendela payah tateubiet. Neueu udeb kamoe agam. Maka ho aneuk beutingat aneuk, keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak meugeukira keu gata aneuk. Aneuk murit beutingat keu gurée, dubna hék gurée watée ka malém keu singoh. Beumeuyum jasa gurée. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neueu kamoe nyang keureuja u laôt, i laôt idéh mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt. Meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroeneuh cit neutéh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bék piôh-piôh ju sabe-sabe, kana lam ayôn pakai meusen ayôn ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, teuh sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumé. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagée tanyoe toh iék lam kurnia, duku teungoh tadong, lé, lé, salah-salah, iék meuseut bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayue ék, tayue iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid di laôt, ka keu lam bakak nyan ju, bot teungoh ijak, nyukat-nyukat tayue ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Teuh tapeugah meunoe lé ureueng jipike tapeugah lucu, kan memang fakta, tanyong bak ureueng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureueng inong lôn kan, lôn seundiri lôn teupeue ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that. Buet-buet that ureueng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Lheueh tarhah tacok tapeuduek bak arak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijép ié, ka meutamong lom kuto, siat teuk tarhah lé pingan lom, cok peuduek lé. Engkeu nyan buet sampai kiamat nyan. Buet rhah ija ka tarhah lé sampai ka ancô ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampoh lam rumoh ka tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka meuabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurhah ija bak mon geucrông ié sab geutarek meusireuek sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakèk Sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam Sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhèe goe, beungoh tatagun, cot uroe tatagun, malam tatagun. Uroe jih siuroe lhèe goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhèe uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiarè, tanyoe lhèe ti lam rumoh. Man ka takheun bak yong ma, ka tagun beusép keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batèe mupéh na tingat. Aneuk dara lawét nyoe na nyang hana turi lé batèe mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, teukeunong kunyét lagèe tapéh silop Swallow han céh-céh. Teukeunong bawang ceunet lé po lam mata ka peudeh mata. Teukeunong bak asam sunti meusireuk keunoe meusireuk keudeh lagèe ban moto hana kuat hana bungong ban. Teukeunong boh tomat hana tu'oh peugöt pih teutasintop ipoh laén. Teubeudôh tacok tapeuduek payah tacok sikin tatek-tek takheun ho keuneuk jak lom. Tatulak teuh hi, tatulak rab 20 menit inan buet tulak lé nyang gura asam ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik teungku. Mantong manual payah kuat deungon jaroe sumpom lé u likot. Tulak lé lom ukeue lé lom ho bèk keunan keunoe u likot bak sot. Pa, dudoe hai dipike lé ho keunan pak lam beulangong. Jameun uroe nyoe ka na blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek pupuda, puliek halia, puk tiek aju keunan teugon teng teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe meunyoe hana céh kupeucéh kah. Sampai teubiet asap ipiôh keudroe inan. Nyan kipah angén barokon payah tapot, tanyoe uroe jih ngon kipah ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan kalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh teungoh geugosok, sya, paleng-paleng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajèe, geucok bajèe geumat. Sira geumat nyang gosok ka geupeuleuen geumat geuh bajèe geuklik. Geutanyong lakoe pakon, pakon. Bajèe tutong. Alah, ya gob-gob. Idong nyoe, nyoe barô sigoe aku sok. Alah, kiban tapeugah teuma. Buta tutong, bulong. Buka seungab, tabloe laén. Ha, bloe laén teupo péng. Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilèe keu modal. Itu nyoe modal kan klik segala. Tagun bu, angoh. Bangoh bu, geu bu, geuklik lom. Ka kupeugah geujaga apui, hai teupeue peuleuen apui ka angoh bu. Buka. Lu lé buka, buka, angoh re lé mok kubuduek. Buka kiban dah peugah. Pinah keudéh nyan, tagun laén hana peue. Hana lé breuh. Ya bloe laén nyoe. Nyang bloe la, lakoe bu angoh. Droeneuh puta modal. I mata taga. Ka nyan taga. Di resiko ureueng inong ubeuet that. Oh, teungoh geumeusok, teungoh geupeuleueng gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geubeudôh éh, syak geupeubuet lom. Nah, resiko ureueng i kamoe agam, na neueu resiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, pui, plueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, siap teupet mata lam seulawah, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudéh lam lueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keunet, "Hon raba. Rukok lôn ho." Tho keunet, "Peue rukok-rukok, lam kubu bandua, dak ka keunet." Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana resiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, resiko mati. Beudôh éh u, kok manyang-manyang bak u nyang miyueb sikah hana mungken ipupah lé ureueng. U kok manyang, ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya siap trok u ateueh kok glu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ié meusireuk, lheueh jaroe atau jitamong seureunggai, tamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u siap lheueh jaroe. Ié dari bak u siap uyueb, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuéh ateueh ureueng agam, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Pat lam peunjara. Nyan lam peunjara lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuk bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" Geuseuôt, "Lôn sabu-sabu, Teungku." "Man peue jeuet meukat sabu-sabu?" "Awak inong, Teungku." "Pakon awak inong?" "HP barô sabe ilakèe, Teungku." "Aku dong pike, Teungku." Ilakèe HP nyang na boh apel di likot, Teungku. Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe iboh, Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh tutui ipeugah itu. Meuku-meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat, kam ramah, Teungku. Han, resiko kamoe agam. Dan nyang saboh teuk, agak ka tuha bacut ureueng, "Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara?" "Alah, korupsi, Teungku." "Man peue jeuet pajoh korupsi?" "Peurumoh ku, Teungku." "Pakon peurumoh?" "Moto ilakèe Alphard, Teungku." Padahai uroe jih mangat that, Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam. Pi kareuna ilakèe-lakèe Alphard, Teungku, roh korupsi, Teungku, kupajoh péng rakyat, kèe-kèe ka meuramah. Nyan, tatanyong blah radé lom, "Pakon droeneuh?" "Kucue sawét." "Pakon neucue sawét?" "Peurumoh ku lagèe haba nyan, Teungku, ilakèe nyoe ilakèe jih." Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teunuwoe malam, teunuéh malam, hai mi, bèk awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukôp sayang, teubuet lam laôt, buet lam blang, hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lé teuga éh malam meukuin, keunong geupah angén, ya bah karo, lagèe rusa baleue ro lareng. Nyang keubeutingan, teuneue ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bibu. Idroeneuh mangat mi, i rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakèk bubông, na bubông ta-Sanyo. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Oh, meuka ukeue lé nyoe lé keu. Ah, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakat, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lam blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah. Oh, bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi bah neuboh. Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yôh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yôh gohlom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyan. 20 thon geubi bu lé mak ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neubarô geubi bu. Teuma watèe maté hana geubi lé, sabab tageutulông-tulông han lewat lé. Tapi mantong cit geubi, nyan barô geubi bu gob. Hai jak bak nujoh kon ka geubi bu gob. Nyan droeneuh, nyan. Dan kon tingkat geubi bu, bajèe geubloe, ci neueu lagak-lagak droeneuh inong uroe nyoe, ôk teurebonding neujak lé bak salon, nyak pakèk kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal. Beutingat neuh, beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet geuh taeu kulét itam teumeukuin malam teubayang tulok nibong bai meukab-meukab jalan nyan. Lagèe pisang saleh. Droeneuh that ka keunong kamoe agam, kok seunang até neuh. Ni awoe lé keudeh keuneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakèe meu'ah, kadang watèe ngon ma teungoh yah teuh jameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Teuh na éh malam mupéh-péh, teuh na angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai ni di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugöt lé lakoe. Di dalam ka na AC dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC, teungku lagèe takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe luwa. Itanyoe payah talimbot di dalam ka na AC. Padahai watèe ngon ma ngon yah di jameun kon AC lam rumoh, AC yup moh. Ya, AC nyan pih teumeung toh aneuk-aneuk na yup moh. Teuka teungoh malam ang ing ang ing deuh burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Peue lom uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lom u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ikan di Matang. Nyang na geuba cit u tanoh anoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Makanya berterima kasih kepada manusia. Jareueng ureueng trem berterima kasih. Makanya ke konteks maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagèe contoh meunoe, Teungku Imum, nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum, meusti masa jabatan geuh nyan 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Cuma meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan tujoh tujoh 14 ka sijuta peuet reutôh droe ureueng. Ali nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teuh maté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyang ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Kai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntèe bèrèh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapeubloe keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah gobnyan. Adak meudeh 5 thon ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh keu na takheun meunoe hai tapéng 100 ribèe teupeu, 100 ribèe teupeu, ya peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sua peusapat péng. Nyan ubena péng nyan tajok keu Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tabi hadiah Teungku Imum, 5 thon ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu geuchik? Nyang meunyoe seumpat 700 boh KK, 700 masalah nyan, pak geuchik seumiké teuh lom. 5 thon bak geupike keu tanyoe di uteuen bayi, na ureueng meu-2 ribèe di uteuen bayi, beureutôh ulèe pak geuchik. Ah, pak geuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan, imiyueb, i pak geuchik lapangan ateueh ulèe ka iduek. Oh, ulèe bak seumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu geuchik mangat. Geujak u blang pak geuchik na geuseumula meupadum mah-mah pak geuchik. Beudôh masyarakat, yak koh padé buet masyarakat, yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeuleho ramé-ramé bak rumoh pak geuchik. Di ureueng inong singoh geujak lom geujak krui padé ata pak geuchik. Nyan ata geuchik ata imum. Trok bak keunan seumiké. Jameun geubeudôh geuchik siap geujak bak keudè. Siap bak geuduek pak geuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah. Ié keu pak geuchik, lôn bayeue beuh, bèk kacok péng beuh. Bang geubeudôh pak geuchik na geupiôh rukok. Geutanyong lé pak geuchik, "Ah, padum péng?" "Ka bèrèh pak geuchik, neujak ju keudéh." "Kon padum péng?" "Ka bèrèh." Tapi sabe ka bèrèh, pakon? Ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat pak geuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geuteurimong, geutamong pak geuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet ganyah, hana teubiet ureueng. Bang geubayeue pak geuchik mandum barô ibeudôh. "Ka pak geuchik beuh, makasih pak geuchik beuh." Meunyoe teuh tapeugah nyoe, ikomen lé ureueng geuchik lawét nyoe kana péng desa. Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubena nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, geuchik nyang treun dari geuchik, hana sit dasar droe geuh kaya. Hana sit dasar geuchik nyan ureueng kaya awai, tapi geuchik nyan ureueng seudeurhana, tapi teuh geupiôh geuh nyan geuchik kaya raya gara-gara geuduek geuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Peue lom model nyang teunak-teunak geuchik, trok bak uroe nyoe keu ureueng agam ureueng inong, "Kupaléh droe-droe, kupaléh geuchik." Ih, geuchik hana ikei, hana kuteupeu, baru kudeungoe lalu hop nyan. Buka. Nyan teuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih droe ku gara-gara nyan keuna lawan tapi. Nyan eu hék geusyik. Kan mangat jeuet keu geusyik, hék that jeuet keu geusyik. Darurat militer nan eu udeb bak geusyik. Lagée boh tueng lam jié. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh yak rawon lam gampông. Nyang geusyik tanyong, poh 3 malam yak peugah bak geusyik. Salah bak geujaweueb geusyik, igantung bak takue, igantung geusyik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seucat. Salah geuseuôt, bunoe bak takue igantung. Ibeudôh lé awak nyan igantung, lé awak nyan igantung. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lé peugah ata ka lheueh. Kan lagée boh trueng lam jié rat deh, han geutu'oh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom kueh. Na model ureuëng poh 3 malam mupake, geuchik jak peugah, nyoe kan? Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon nyoe. Nyoe ka ipupake lom ngon geuchik. Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peubuet surat gob. Ho tingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam." Geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajée kawöh han geudeungoe tu. Trok bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik, "Peue? Meunoe Pak Geuchik, na peureulée bacut Pak Geuchik." Geukheun bak peurumoh, geurupanya dua ngon peurumoh geujak. "Ka tamong laju keunoe." Seuôt lé peurumoh, "Bèk lé, kusot silap." "Silap peumanyang lom ka tho." "Ka tamong laju." "Peue?" kheun Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureuëng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh Pak Geuchik." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam ipeugah Geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloe." "Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik mengenai teuntang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakée pih." Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakée. Geuseuôt lé peurumoh, "Bak peugah keu gob han jeuet pakée. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakée." "Aneuk Pak Geuchik, itu lôn citok salah kah bèk kamoe mengadu inoe." Geuseuôt lé peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Pak Geuchik ulée ka lagée ureuëng Samadiyah, han droeneuh pih. Tai dudoe geukheun lé Pak Geuchik, seungab. Beutôi lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Apa ku ka salah lôn lom? Memang ada kejadian. Nyan, na tingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugét, lorong geupeugét lé Pak Geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Cit neukalon uroe nyoe meulasah, tanyoe lôn simpat lôn seumayang Isya di meuseujid ureuëng bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Lupiah meusab-sab ka cukôp gét ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan na tingat. Dak meudeh 5 thon Geuchik nyang geuduek keu Geuchik. Keunan watée geuneuk treun tameudeh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé Geuchik nyan peue oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Tabloe moto Avanza sapo. Tajok Pak Geuchik. Ho Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urosan nyang ka neuseumike keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn tu. Jok Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, alhamdulillah. Ho Pak Geuchik inoe na lagée nyan. Nyan meunyoe lagée nyan ibi hadiah lé masyarakat Pak Geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu Geuchik inoe gampông. Pat aku. Nyang na ka teupeue teunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Antang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyan Pak Geuchik ka? Kubela neuh, kubela neuh Pak Geuchik. Ilôn cara ku. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurée, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Peue terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Sini kalian. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhir zaman. Peue keuleubehan bak akhé? Itanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyang keujeuet watée ikot lomba-lomba ureuëng pasti ipéh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir karena watée nyan diwisuda. Ci neueu dakwah sampai na ureuëng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Ci neukalon lom, nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neueu, Abdul Wahid nan nyoe, na lam Quran nan lôn peue hana? Bak phon meurumpok, bak ayat kursi, surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Na, bak pat, bak terakhir, "Qul huwallahu ahad, Allahus somad." Ternyata Abdul Somad di tho awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad. Awai Abdul Wahid, soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teuh dakwah soe le ibi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad. Ipakat éh Abdul Somad bak hotel, ipakat éh Abdul Wahid bak meulasah. Kiban tapeugah teuma, ilôn pih sadar kusi. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat keu bak akhé teuk na do, peubuet na dodoi ron. Pike lôn murôm ka dodoi. Nyoe meunan nyang terakhir. Nyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad nyang akhir, Nabi Adam ilée geupeugah Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum, yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi yang terakhir. Peue leubeh jih? Rupanya biasa ureuëng nyang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir, na neupreh gob? Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kon ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh siti, kupreh sini, hana trok. Bang Don lé ho geujak." Geutanyoe terakhir, udah preh man. Ka abéh woe gob baru tawoe teunang droeneuh. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugét keu umat Nabi Muhammad, umat nyang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusti Nabi Adam, Nabi Idris, Noh. Nabi Noh keu na umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Ka abéh meuning, meunyoe ka meuninggai pat, lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribée thon lam kubu, geutanyoe mantong taéh lam keuleubuk. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribée thon lam kubu, Teungku. Meunyoe keunong poh buam-buam geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureuëng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geuteupeue lé malaikat, "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Man pajan kiamat? Treb that ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuteupeue lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak uteuen bayi hana habéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Orang utan. Di utan kanak-kanak itu. Ah, uteuen bayi kok uteuen aneuk miet. Utan kanak-kanak. Urusan kamoe. Geuteupeue lé malaikat, awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak habéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampai kiamat. Awaknyan geuthat treb ka lam kubu, geutanyoe mantong taduek-duek inoe. Geuteupeue lé ureuëng uteuen bayi, hinan na kubu jameun saboh, padum thon, 40 thon, 50 thon, 50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Noh nyang ka meuploh juta thon lam kubu. Meunyoe meunan geupeugét tanyoe terakhir lé Allah supaya bék treb lam, ini hikmahnya, geupeugét keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watée geupeugét tanyoe umat nyang akhé zaman geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagée lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udeb, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu hai tem panyang. Dalam doa tamita, talakée doa, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kon panyang umu ku. Makna tawwil umurana nyan watée taeu basa Arab, nyoe panyang, tapi makna yang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh Teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureuëng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ, Teungku, hana panyang umu, tapi ci dakwah Zainuddin MZ, ban saboh nyan dideungoe lé gob. Ureueng-ureueng gèt akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu kan panyang, Teungku. Nyang gura na ureueng panyang umu, umu hana manfaat. Udép geuseutôt 20 thôn ka teuéh lam paéh. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronton maté meusén. Yue baca Yasin ka 20 sagoe hai tem linggai. Hantom peugöt pih na i rumoh. Hana geuteupeue, ih, hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abu, padum umu kah?" "Ka tuha ku." Masak Jepang na tingat, na kuteumeung sôk silop, silop, silop Jepang. Masa Belanda jameun na tingat na buah, naleueng-naleueng kuteumeung jak koh, naleueng Belanda. Peue kitab nan teumeung beuet, hana kubeuet Teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Alèh nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureueng gèt-gèt nyan umu kan paneuk umu, tapi bagaih geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bèk neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carông that Abdul Somad. Nyan beuneupeue mieu, nyoe rahsia bèk neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana trép nyan meuninggai Abdul Somad. Nya, meunan geupeugah Tuhan. Ureueng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Alèh nyan barô seutôt Abdul peubuet Wahid ilèe, Wahab aju ilèe, keupeue keunoe aju droen. Inan sigalak that peumaté gob. Ka meudeh ka Wahab-Wahab ilèe geudeh peubuet keunan. Meunyoe meunan ureueng-ureueng gèt akai bagaih, ci neueu ureueng nyang brôk akai, hana tu'oh peugöt pih, itimbak lé peulisi dua goe ka bak gaté, hai maté. Reubah honda peuet goe, hai maté-maté. Pancuri leumo nyan, hai maté pancuri. Kali jan antok-antok bak tameh lewat nyan, hai maté ni. Tapi nyang gèt-gèt akai neueu, aneuk tanyoe i rumoh neueu, nyang gèt akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, habéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icue péng mai, taloe-taloe taku ma, tameudoa geulanteue, kata, geulanteue blang tak, kata sakét. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugöt paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu hai tem panyang. Teungku Imum meudoa lom panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Kuk teugeurok pum rubah pak meuninggai. Doa panyang umu tapi meuninggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugöt paneuk umu lé Allah. Setelah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Teuh diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureueng inong umu 9 thôn. I kamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon ureueng agam teungku teulat geuseumayang umu 15 thôn barô seumayang, kamoe ureueng inong umu 9 thôn ka seumayang?" Idroeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. I kamoe agam teulat mulai, hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana ceurita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek ék. Alèh nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klek-klek. Han ék klek-klek lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana ceurita piôh seumayang. Droeneuh ureueng inong awai mulai umu 9 thôn ka seumayang. Bagaih le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen preh. 15 uroe halangan ureueng inong hana seumayang, preh-preh duek-duek, pipih rukok keudroe. Tanyong bak ureueng inong pakon hana seumayang, halangan teungku. Ureueng agam jeuet keu meunan. Meusti ureueng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan, nyan payah tatuek luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thôn meusti kamoe agam, barô wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thôn meulinggai. Meusti umu 20 thôn meulinggai, ka keu koh 15 lé. Nyang umu galom balek, koh 15, berarti nyang berurusan 5 thôn. Meunyoe na 5 thôn nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thôn tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thôn tinggai lam dayah, seumayang ka beureh, ha. Pasti beres seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban beres seumayang. Meusti suboh, hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Brum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka na soe jaga. Nyan pajan barô hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugrib, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ngon awak nyan sagai geutot lam neuraka. Ci meunyoe umu panyang, Teungku, meusti geubri umu 1000 thon, tinggai teuseumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that teuseumayang 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang, padum treb payah taéh lam neuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lé geukoh keunoe geukoh keudeh na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusti na tinggai meusiteungoh thon, meusti siteungoh thon. Meunyoe taeu di akhirat, siuroe di akhirat, satu hari di akhirat, 1000 thon di do. Pane umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya, tanyoe hana udeb 500 thon. Mam nyoe dup-dup umu tanyoe kan padum menit sagai lam neuraka, di akhirat. Geucok blum geutiek lam neuraka. Hana padum menit sagai deh. Geukheun lé malaikat droe teuh, ka jeuet rhung awak droe teuh, awak uteuen bayeue. Sôn malaikat droe teuh, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rhung ju keudeh. Ha, teunyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubri umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geutatreb lam neuraka inan. Keu malaikat droe ka jeuet rhung, geuteupeue malaikat, ah, lah bah inan, barô 850 thon teuk, 850 thon teuk, bah inan deh. Nyang ka treb lam neuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alheuh nyan siap geubri peunyakét lé Tuhan lagée bunoe ceurita. Gara-gara sakét pih geupeuamphon dong, han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakée meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up, ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhée droe lam kawan. Laén cit abang nyang putih. Asam urat, kolesterol, lambung, hana meukadoe teupeu pih kan? Ha, i gob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh kamoe meunoe. Ha, peunyakét mandum geubri peunyakét, keupeue geupeuamphon dong. Ban ka geubri peunyakét, hana panyang maksiet. Ha, meunan. Meusti contoh nyang lôn meupeugah. Meusti meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon. Umu teuh hana trok dum na. Peulom ka keunong peunyakét lagée apa pun. Na tajak u Medan, lakée meu'ah meusti. Dan nyang na péng bacut na pernah jak u Medan, meulhée geu keudeh u Medan, geujak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt hai kujak lé. Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Keumah lé nyoe asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, lé, ya Allah, lé. Sebab aki-aki teuka cikok. Ka geupeuamphon dong. Nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umu paneuk lé Allah, bék panyang maksiet. Ka, kuta hikmah lom. Ci neueu lé geupeugét umat akhé zameun bék treb lam kubu. Geupeupaneuk umu bék panyang maksiet. Alheuh nyan nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya, rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 100.000 rakaat, sanggob? Meusti inoe i uteuen bayeue neuseumayang 100.000 rakaat, sanggob? Hana soe ilham. Meulôn ureuëng peugah hai ilham. Tapi Allah geupeugét na cara nyang model sigoe taseumayang geubri pahala 100.000. Tabeudôh tajak u tanoh suci, ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat saban lagée 100.000 rakaat masjid nyang la, ya, ni geupeugét Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Alheuh nyan geupeugét buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam dah, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggob? Han. Meunyoe meunan geubri pahala laén di Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, tajak duek bak ureuëng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe. Nyan saban lagée taseumbayang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet tena beuet neujak. Hai teungku lôn hanjeuet kukheun kitab, teungku hanjeuet neukitab tan ni keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah teungku. Ba ju kitab Sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, "Sabilai neubi saboh, Bang." "Padum yum?" "80 ribée." Neujok péng cok kitab, teubiet neuba. "Hai teungku, lôn hanjeuet kitab." "Hanjeuet tan keudeh, neuba ju." Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak teungku, "Leumbai padum, Teungku?" "Leumbai 57." Neulap ju bak teungoh ju, huap ju, ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng, "Pat?" Neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe. Watée geukheun kitab, teungku, neu-eu ju teuh kitab nyan, hana neuteupeue tan keudeh. Pahala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntut bak mata, ho kaba mata, ku-eu kitab, ya Allah, eu. Man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo nyang ka tupat pih kalon teuntée jeuet. Nyang ka jeuet nyoe ta-eu keudroe teuh. Geulop teungku, ta-eu lé, talop lé tanyoe hom. Teungku leumbai 50, tanyoe 50 leumbai. Lop-lop nyang keudroe teuh, habéh nyan tatôb, tabeudôh taawak, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih ka na paha. Hai teungku, lôn hana péng, teungku, lôn bloe kitab. Neumé bantai. Neumé bantai ju culok lam geuti. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho mian?" "Lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku neuh. Kadang teungeut-teungeut lôn, Teungku, peumeu'ah geudeh eunteuk beuh." "Gét bak sagoe duek." Aduh, ju bak sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. I teungku lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeuet. Ting su glah, ai bagi kupi, tabeudôh, dah kupi dua neuk. Ajak kupi jak woe. Ting lé gob, ya éh sagai keunan, 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong ka na paha. Itanyoe nyang agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, gét teungeut lam meulasah nggu. Gét teungeut watée beuet, teungeut nan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh ha meunan. I kupi panas ka jeuet keu i kupi dingin. Tikhan glah hana abéh-abéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuh abéh bola teuh nyang bak gob, soe talo. Keupeue cit keujan keunan neujak keunoe rumoh udeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keulebihan umat Muhammad, ibadat ubit pahala rayeuk. Peue lom keulebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulée tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien hai tem kaya. Doa kaya na, kaya hai tem. Na peureulée doa kaya? Hai tem kaya keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh, itangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhée boh. Heh, deughem doa-doa kaya peue nyang na pih. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe. Rupanya bak teukhém nyan, heh, teukhém geusaba geuh nyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta nyang ureuëng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok gadôh itangen, heh, teukhém geuh nyan ka lam syeuruga. Nyan, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di uteuen Bayi soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pih. Raffi Ahmad kaya teungku. Hai, hana meudub keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuk. Pesawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, cukup kaya-kaya, kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureuëng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bék panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet tageupeuriksa di akhirat teungku leubeh rayeuk masalah ureuëng kaya keutimbang ureuëng gasien. Euntah idrop gubernur ngon idrop ureuëng nyang na di uteuen Bayi ureuëng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureuëng gasien. Di ureuëng kaya watée idrop lé KPK, Teungku, 3 buleuen ipeuriksa hana seuleusai lom peumeriksaan. Tanoh hinoe, sawét hinoe, rumoh hinoe, saboh kon saboh rumoh kok jai. Kok treb ipeuriksa ureuëng kaya hana habéh-habéh. Menteri, Teungku, idrop. Gubernur idrop, cukôp treb iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak peuriksa-peuriksa barô ikhot palée keunong hukuman 40 thon lam peunjara atau seumur hidup. Ureuëng gasien pane na, Teungku. Iceumeucue inoe di uteuen bayi, krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubeuet jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rhot u uteuen. Keupeue ka cue silap gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, kugisa Pak Geuchik. Cok silap, jok pulang. Pak Geuchik. Jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meutika uroe pih masalah. Tapi ci neukalon ureuëng kaya-kaya meubuleuen dipeuriksa. Maka di akhirat itu yang lama proses ureuëng kaya. Watée geusidang ureuëng kaya, peurtama geupeuriksa lé malaikat. Watée geutanyong, "Na iman? Apa rukun iman?" Geupeuriksa iman lé, hinan mantong meuploh ribée thon han seuleusai. Watée dudoe geutanyong teuntang Islam, berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam, toh tanda-tanda Islam. Igoknyan hana meugeubeuet, hinan pih meuploh thon ka han seuleusai. Ahli nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah," juga yang pertama ditanya solat. "Na seumayang?" geutanyong bak ureuëng kaya. Geuseuôt lé ureuëng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, ahli nyan moto beko bak jalan pih na, moto meu-u pih na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pih na, keudè na meulhèe blaih boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watée tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureuëng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn theun deuk lambung. Ureuëng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuëk ureuëng kaya ngon aneuëk ureuëng gasien eu beda. Aneuëk ureuëng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajée lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen inan icang-cang geurubong-geurubong meulalu hok. Tamong meudalam jak rhah droe jak ih. Hana pilek-pilek. Aneuëk ureuëng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena hujan semalam. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien beda. Nyoe lakée meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupeuriksa. Na ureuëng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureuëng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén, hai tamong angén. Ureuëng gasien ateueh kompresor geuh, hai tamong angén. Lam angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn, bum, lam angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. Oh, lôn kamoe-kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék ka tamong lé, kamoe keu that susah meuteubiet. Ureuëng kaya hanjeuet. Ci neueu ureuëng-ureuëng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan. Ci tanyong na ujeuen lam hana lé, tika-tika ka lheueh toe, ka lheueh geupleung-pleung ngon punggong bahan toe. Lam naleueng geuduek hana bulut ureuëng gasien biasa. Nyang meunoe Adam tapeudakwah poh 2 malam pih geujak ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai geuh. Tapi ureuëng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, tageujak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih, Teungku, hanjeuet meujaga, sibok. Tapi tabé sibok nyan. Padahai cukôp kaya, geugeumita péng uroe jih bubék sibok, tapi teunyata watée ka lheueh péng meutamah sibok. Tanyoe gasien peue sibok mah, hana urusan sapeue. Nyan ban keuleubehan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Ci neueu tajak bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, bukan? Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Ban troh moto, sep, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Ban ta u uma, kok hebat moto nyoe, sep, teuhah pintoe. Watée teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera, Teungku, that treb, ta eu geutreun. Watée geutreun, sep, rupanya tungkat ilée. Ta eu kajak tungkat lé nyan barô meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureuëng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Teutrok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureuëng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teuh geucok. Nyang lhèe krek geupeuduek meugeudang teuh. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh hana meupajoh, pi cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk peugah haba beudôh jak woe. Nyan ureueng kaya, sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, watèe geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat nyan pih lom. Alèh nyan karéng asam urat. Boh reuteuk asam urat. Toge asam urat. Keurupuek muling, han jeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue han jeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man bak keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda gohlom maté tanyoe ka u yup. Plek trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that tambah dara geutanyoe hana keunong. Mantong peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyoe pat sie manok potong jeuet bang. Jeuet, jeuet. Udeueng wat bang, jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang, nyang na tinggai jengkol bang, ya cukôp bèrèh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana teupeu-teupeu nyan, hana kon kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju siap peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunet hana paduang. Hana kolesterol. Watèe lheueh nyan geubeudôh geujeungök keunoe geujeungök keudeh geujak lom tamah leubeh watèe hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh. Nyan ureueng kaya jeuet lé nyan. Ci na-eu na beda tanyoe ureueng kaya ngon ureueng gasien. Ureueng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Kita eu kafe meutuléh na resto kafe lé pupuk ka. Udah duek di bak kafe ureueng kaya, nyan cit boh-boh watèe sagai. Ban geujép kupi ureueng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubena pluek, ubena glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagèe ié meurubok taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipèt. Jép, jép. Ban tajép, padum yum espresso nyan, 15 ribèe saboh. 18 ribèe saboh. Jép. Tiga crèt, peugah ata haba, di malam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, crèt tiga. Nyan lhèe goe tacrèt. Ban tacrèt tiga teuk. Hana yek lé. Tabuka, tapike, nyoe sang ka Lailatul Qadar. Ban tabuka, ka soh adalah. Tatanyong padum pèt, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe goe crèt. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Ka bloe kupi siat bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh ciri iba u meulasah, habéh payah puwoe, solom kupi, solom kupi, geutat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik, tatinggai inan. Mangat that. Ureueng kaya kan pabéh-pabéh watèe sagai tinggai keu nyan. Nya, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Tinggai duek inan sikhan malam. Uma kok hék. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh inan geu-eu, nai tanyoe hanjeuet tacok. Sabé-sabé gasien talungkop talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté teuh. Ureueng kaya buka puasa, ie putéh saboh glah, ikat nyan ie mamèh cit ka hanjeuet keunong. Gak nyan ka keunong keucéng manis. Geupeusaban teuk ngon gak nyan. Ie putéh buka puasa. Itanyoe i rumoh teutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Ikat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca aqua gelas. Nyan inan pajoh ibu peudah. Itanyoe i rumoh, tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik dah mubuet. Ureueng kaya ka geuh. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasien tanyoe bèk le urusan. Ureueng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyong na puasa, geutanyong bak ureueng kaya, na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng kaya, uma hana sibok. Le that-that ureueng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet. Kok le ureueng kaya hana jak beuet, sibok geuh nyan ngon hareuta. Geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam han geuteumeung jak bak majlis taklim. Geutanyong bak ureueng kaya lom, na amar ma'ruf nahi mungkar. Kok jai hana, nyoe lakèe meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Tanyoe pertanyaan pih hana le deh. Geutanyong bak ureueng gasien, na seumayang. Beutôi lé ureueng gasien, na, na, na. Ho tajak hana seumayang. Kadang sibok, beutôi lé ureueng gasien, hana sibok lôn malaikat, hana sibok, hana sibok, peue sibok mat. Ilôn tanoh ku hana, rumoh ku tan, kuduek bak rumoh sewa gob. I kamoe hai malaikat, lheueh pajoh bu meugreb, lheueh meugreb, seumayang meugreb, pajoh bu, uduk pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Tanyong malaikat, hana nonton-nonton TV, hana TV, peue tanonton? Na TV bangai saboh, ka reuloh, han deuh lé sapeue, sapeue han deuh lé, teuh tapudeb, idéh laôt deuh bakat na. Man peue ta eu. Man bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn. Hana HP. Éh ju kamoe, lheueh seumayang Isya, éh ju, beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita raseuki. Béreh keu malaikat. Nyang keudua, geutanyong malaikat, "Na puasa?" Geutanyong lé ureueng gasien, "Peue puasa? Sabé-sabé kupuasa." Man peue jeuet sabé-sabé? Hana teupeue pajoh. Adat hana pajoh, hana teupeue pajoh. Aku puasa, puasa anda. Béreh. Na jak beuet. Geutanyong lé ureueng gasien. Rumoh sampéng dayah na. Toh jak malam ka keu jak bak teungku na. Duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah apa. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat. Neudeungoe lé malaikat. Aneuk miet peue boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awaknyan 60. Man nyoe na péng 60 ribèe keu gata bloe breuh saboh siteukan sak tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breuh awak nyoe gadôh angén daripada tabloe balon angén mandum dalam. Béreh kheun malaikat. Man bak beuet, keu jak-jak bak beuet na bak teungku, duek-duek na bak sagoe balèe nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Teuk na lé ureueng nyang intat aneuk miet geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh manok ipoding ngon beulukat. Sigoe-goe teuk na lé ureueng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Sithon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureueng kaya, sabé-sabé payah peutreun darah. Hantom peugah pih sabé teupeuriksa darah, 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajô-tajô. I ureueng gasien meutajô-tajô karena hanseb darah, kan? Nya kan? Nyoe hikmah nyoe, nyoe bèk neurak lucu nyan. Nyoe ilôn hana kupeugah lucu, bèk teuka peugah lôn peugah lucu. Lôn neupeugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyong na seumayang, na puasa, na beuet, nyan lhèe macam nyan paleng geutanyong, laén pane geutanyong bak ureueng gasien. Utang geutanyong, jakeuet. Jakeuet geutanyong bak ureueng gasien. Bang geutanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Beutôi lé ureueng gasien. Peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet? Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane keu lé lôn kai tuka sidon teuma jak peusapat. Aku peudaleh keu gob, ya. Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureueng gasien? Bang geutanyong, na jak u tanoh suci. Geutanyong lé ureueng gasien, peue kujak u tanoh suci malaikat? Mu tanoh mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakèe péng 100 jak woe, hana péng kèe kutreun lom. Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad geupeugasien. Ternyata trok bak gasien, inilah doa Nabi. Nabi Muhammad geumeudoa beugasien, Teungku. Seandainya Nabi Muhammad geulakèe beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Kenapa? Dunia ini Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad. Nur Muhammad. Allah geupeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok ju Muhammad, ban saboh cok kah." Teuma ka tinggai geutamah sagai Nabi Muhammad, meunyoe ka neujok donya nyoe keu lôn, ya Allah, lôn bèk meulinggai-meulinggai, ya Allah, hana meulinggai Nabi Muhammad. Pajan sampai ka pajan Teungku? Ya, meunyoe hana geulakèe boh meulinggai, hana meulinggai-meulinggai Nabi Muhammad, udép keudroe. Nyan ban keulebihan Nabi Muhammad, tapi doa Nabi Muhammad keu nyan. Nyoe doa Nabi Muhammad, Teungku, peue nyang sering geumeudoa Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Nyan nyang hantom ureueng baca doa. "Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan aku miskinan, dalam keadaan miskin, ya Allah." Nabi Muhammad geulakèe beugasien. "Wa amitni miskinan, dan matikan aku dalam keadaan miskin." Maka Nabi geuwoe bak Allah sapeue tan geutinggai, meusaboh Innova brok hana geutinggai lé Nabi. Tika bak geuéh anco, Teungku, nyan ban Nabi meninggalkan, tidak meninggalkan apa-apa Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Aneuk Nabi Teungku 18 boh tempelan bak bajée, meutempel-tempel aneuk, aneuk seorang rasul, tapi tempelan 18 boh tempel, meutempel bajée. Tanyoe na cit aneuk tanyoe meutempel-tempel. Inoe gamba asèe, set lidah, blah rot noe Palestina, blah rot noe, nyan teupeugah-peugah. Nabi Muhammad geulakée, "Ya Allah, hidupkan aku, Allahumma ahyini miskinan." Hidupkan aku dalam keadaan miskin, wa amitni miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin, wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Neupeusapat lôn bak uroe kiamat singoh beusajan ureuëng gasien. Nyan doa nyan meunyoe sangkira tabaca, iteupeue doa, iteupeue makna ilikot, nyan hana soe kheun amin. Neujeuet kheun amin. Beudôh Teungku Imum doa, "Allahumma ahyina." Sebab nyoe sidroe teuh ahyini sidroe. Nyoe meunyoe ramé ka ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam gasien, ya Allah. Iteupeue lé aneuk muda likot, ikheun Teungku Imum, neupiôh keudeh. Ikamoe uroe-uroe, malam-malam hana meuturi lé, mita raseuki uroe malam ikamoe. Han sép inoe di inoe i Aceh Utara, Malaya kamoe lingke jak mita beuseunang. Droeneuh gadôh neumeulokang beugasien, beugasien, ya Allah, beugasien. Neupiôh Teungku Imum nyoe, neuduek, neuduek, mantong hana jak lét kun. Nyan, itanyoe watée doa kaya baru, ya kan? Allahumma ya Ghani ya Amin. Aghnina ya Allah, neupeukaya kamoe ya Allah. Neupeukaya, nyoe kuta ramé ureuëng tu, amin ya Allah, amin, amin. Hai kuteulé ya Allah, lagée-lagée ya Allah. Utajra kuteukata mugreb ya Allah. Beukaya, beukaya, beukaya teh. Nyan, maka rupanya Allah hikmah umat Muhammad geupeugasien, rupanya di akhirat tidak banyak pertanyaan. Tapi urusan nyang ureuëng gasien, geutanyong na seumayang, na puasa, ka abéh urusan. Na jak beuet, ka abéh rek. Laén ureuëng ka hana masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong, masalah jakeuet, hana geutanyong. Nyan, bak ureuëng nyan keulebihan ureuëng gasien, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien. Ada kelebihan yang lain umat Muhammad, taubatnya diterima di mana saja. Nyan nyang hebat lom. I Nabi Adam geutaubat dari India payah geujak, ho u Jeddah, ho keudeh Padang Arafah. Ideh geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana." Meuploh-ploh thon barô geutueng doa, teumasuk alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. 10 Muharram barô geutueng taubat Nabi Adam. Nabi Adam, Teungku, payah jak u Arab geutueng taubat. Geutanyoe umat Muhammad, iuteuen bayi nyoe pat taneuk taubat. Pat galak droeneuh taubat, lam keuleumbu, lam keuleumbu geutueng Tuhan. Meupayah tajak saho tan lam keuleumbu ju, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah, Teungku. Oh, geutat na, ya Allah, Teungku. Aduh, kupeukaru inong gob droe, ya Allah. Itu meupo ku teuka, han lé, han lé, han lé, ya Allah." Kupike lakoe ka leupah u laôt, rupanya reuloh bot gisa lom, yambo deukée. Ya Allah, han lé, ya Allah. Itu taubat, ku bereh umat Muhammad. Nyan, kalau pat taneuk taubat. Lam meuseujid, lam meuseujid geutueng, bak lapangan bola di tadang geutueng taubat geutanyoe oleh Allah. Itu kelebihan umat Muhammad. Alèh nyan peue lom kelebihan umat Muhammad, pih teuk, saboh teuk, kelebihan umat Muhammad mendapat syafaat di hari akhir. Nyan umat Muhammad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka na syafaat. Bak pintoe nuraka mi, bak pintoe nuraka, cukup raya tulisan, Pak, di pintoe nuraka. Bak pintoe nuraka, that raya tulisan mi. Na tom pernah tamong-tamong kah? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Tidak mungkin abadi, tidak akan abadi selama-lamanya di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman." Mereka yang punya sedikit, na BO iman sajan. Peue iman, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka beureh. Nyan mereka pasti keluar dari neraka. Nabi Muhammad ka geutamong lam syurga, teungoh seunang-seunang ngon ureuëng lam syurga, ternyata datang malaikat, geupeugah lé malaikat, "Ya Muhammad." "Ada apa, malaikat?" "Salam untukmu, ya Muhammad." "Iya, ya malaikat. Tapi ada juga orang yang mengirim salam buatmu, ya Muhammad." "Soe kirim saleuem?" "Awak uteuen bayi." Geusoi Nabi Muhammad, "Awak uteuen bayi keu nyoe pat dum awaknyan, nyoe siteungoh keunoe, siteungoh teuk ipat lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Man na ureuëng uteuen bayi lam nuraka?" "Ramé, Muhammad." "Peue salah awaknyan?" "Nyan nyang bèk tanyong bak lôn. Tapi mereka mengirim salam dari neraka, Muhammad." Nyoe satu contoh, bèk ilah ureuëng uteuen bayi ka preh kèe lom barô malam nyoe. Ha, ilom mubuet. Sapeue jeuet tapeugah. Contoh. Beudôh Nabi ban geudeungoe masih ada umatnya tersisa di neraka, Nabi hana teunang. Geubeudôh Nabi geuplueng. Bak pintoe neuraka, ternyata di pintoe neuraka masih ada malaikat yang menjaga. Malaikat Malik nyang jaga neuraka, geukheun lé Nabi, "Wahai malaikat, cepat buka pintu, cepat buka pintu neuraka." Geubuka pintu. Apui neuraka, hum, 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 inot teubiet u luwa, apui nyan ka jameun inot teubiet u luwa. Begitu melihat Nabi Muhammad, api itu mundur. Ya trét apui, uyueb itreun keudeh apui, iplueng pakon ikalon Nabi Muhammad. Haram dia memakan Nabi Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Kenapa? Api itu Allah jadikan daripada Nur Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Itamong u dalam, uyueb iplueng. Nyang ieu Nabi. Ieu tanyoe nungku ikawot. Tamong bang. That trek aku preh. Neupiôh, neupiôh bang. Rukok neupeutamong. Keh na i dalam. Man meunyoe ka iplueng apui, apui ka gadôh, ureuëng ka tinggai. Nyan keuh watée tinggai ureuëng nyan geuseutôt lé Nabi, ban geutreun Nabi, oh, man geutreun Nabi, "Pat gampông?" "Uteuen Bayi, ya Rasulullah." "Apa jeuet keunoe?" "Alahum, ya Rasulullah, han tajeuet peugah." "Man droeneuh na neupatéh keu Tuhan?" "Hai keu Tuhan kiban han tapatéh, ya Rasulullah, cit tapatéh. Ma kuseumayang han kutem." Nyan keuh gara-gara tinggai seumayang. "Na hana kupuasa, ya Rasulullah." "Man keu Tuhan kapatéh?" "Kupatéh." "Keu lôn kapatéh Nabi keuh?" "Kiban tapatéh, ya Rasulullah." Hai kamoe kan agak banyak Cina ka khauri mulod, adak tangkok-kongkok surée meunan. Uteuen Bayi. Kamoe sabe mulod peugah dakwah lom. Han tapeugah dakwah, tampa di guci. Sabe lakée péng peugah dakwah. Ureuëng nyang terakhir kuai dakwah nyoe. Kayak lapor nyan lam neuraka. Hai meunan lah contoh. Berarti kah kapatéh keu lôn kan? Lôn patéh, ya Rasulullah. Na pernah lôn meuseulaweuet lam watée nyan. Watée lheueh dakwah kan ka meuseulaweuet. Watée keuneuk woe ka geudhôi teungku watée nyan. Meuseulaweuet kamoe keu droeneuh. Oh, meunyoe meunan patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir rasul. Itu iman. Meunyoe meunan ka jeuet teubiet keu Nabi. Nyang keu geumat bak jaroe, baru teubiet. Nyan lam nuraka meureumpok syafaat na teu beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén leupah nuraka habéh. Tôp nuraka gunci, malaikat geuminah aju. Minah malaikat, urusan malam, hana teubiet lé. Takheun meusi contoh, Nabi umat Nabi Nuh, lam nuraka ideh cen-cen wai, "Nabi Nuh, neutulông kamoe!" Beutôi Nabi Nuh, "Kiban kutulông lam apui, lam ié hanjeuet kutulông awai." Umat Nabi Nuh ka lam ié lah. Meulam ié hanjeuet kutulông, lam apui ka kutulông. Oh, goodbye, Mas. Dada, dada, dada. Nyang bak geudada nyang sakét that. Sebab na ureuëng tulông, hai tem tulông, keu cukôp sakét. Saban gét tanyoe rubah honda ikeue keudè. Tabalap honda, meusirak kulét pisang, puam ikeue keudè. Ureuëng lam keudè geusantai geuduek keudroe. Geumeusu sidroe ureuëng beudaju, bacé ka iplueng hôi. Cukôp sakét nyan, cukôp sakét. Cukôp sakét. Bak han geubantu. Dak meh bèk geupeugah nyan lom. Nyo. Kadang-kadang ureuëng poh ngon ureuëng peugah teungku leubeh sakét keu até ureuëng peugah. Idroeneuh lakée meu'ah contoh, watée darurat militer, ayah droeneuh icok lé, lakée meu'ah lé oknum teuntra watée nyan meusi icok dan ipoh ayah droeneuh maté. Tapi dudoe terbukti bahwa na ureuëng tunyok ureuëng sampai keu rumoh. Soe beungéh neuh keu ureuëng tunyok ngon keu ureuëng poh maté? Nyan leubeh beungéh teukecuak takheun, nyoe kudam kutok bak tujoh boh keuturonan. Padahai jih mipoh dan nyang poh hana tadam nunggu. Kan beungéh teuh keu ureuëng tunyok lom nyang keu meunan. Nyan paleng hék umat Nabi laén lagée nyan. Lheueh duek nyang ceng-ceng keudroe lam nuraka, hana bantu, hana bantu, hana bantu. Nyan kok sakét nyan. Tapi beda geutanyoe ngon umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad trok bak lapui geujak cok geutanyoe. Nyoe keuh nyang taharapkan lé geutanyoe malam nyoe deungon tapeugét maulud. Mudah-mudahan nanti di akhirat, andai kata geutanyoe geupeulop lam nuraka lé Allah, tapi talakée bék, hai tateun nuraka Allah, apui rukok tutong payah tacét. Tapi andai kata pih, ya Allah, kamoe nyoe na jatah nuraka, ya Allah, le that salah kamoe malam nyoe, ya Allah, le salah kamoe, ya Allah, kamoe na jatah nuraka. Tapi nyang kamoe harapkan, ya Allah, neubi, ya Allah, Nabi kamoe, Nabi Muhammad, kamoe nyoe malam nyoe umat Muhammad, neubi Nabi kamoe beutroh geujak seutôt kamoe lam ah, nyan nyang taharap, ya. Mudah-mudahan talakée bak Allah beumeureumpok syafaat di akhirat. Meunyoe talakée meunan, weueh teumé, tatakot han geutueng, leubeh gét tabeuet jaroe tameudoa. Neubeuet keu jaroe geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran sesat lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak.